زنده باشین برادرای ما. در سری تخت کمپوت شکلات میوگی است. زنده باشین اگانه. دوای ترکی دونه در سرت ما میخونیم. برادرای ما زنده باشین، سلامت باشین. یک قرصکی فرخوری میزنیم. زنده باشین. ازارم یگان تای دیگه تون بخونم. بکشش یگان تای دیگه شب بخونم. چو تا نفهمیدم گپ نیست. دوای ترک اپای لاریسا را گوش میکنیم. غم دل همه برونیم و همه خدا با نقصیداتون برسیم. زنده باشین. از تقدیمات مسکو پرو разговори бесполезна яр шава телефон бовар ки ба нагла гуфтани гапот диламон ҳома хулиган ҳома надорам оянда нақшаи парту мара бира ҳоли миёви сатшаи ва ояндата ягон чи тайёр бикунам онане ки бидон ба рафтанут ояндаи рамазона сӯзондан хоҳӣ майли иҷозатай тида бира барои ки безор шидам дига намеқапам тира қаҳрои беҳуда рашкои беасос давай молави дарё дамон ҳамай ошиқӣ битаймон дига чӣ сурати навма ти диди ҷош далаймон панҷаи нохунот болои дили мада паймон дуқа одами хуб нести бира хита дақаймон вақти зиқида бишинам эронӣ бобаймон яке мекунан холию дили пири нафрата пишаймонам ки баҳри ту қасола сарф кардам апай лариса ҷазир кадестай рагои ҷигара ай болоямаи боямалин ки дигара дида мекунам ёта заёбтаи двортон пацанора фаҳмондагиим соф намегиран кортон барое ки мегзара гапмон иқау қашда миёран дарактаки ки хоҳад таи курпашда хит када бидим ки дили нияташ ҷурашда мекашаву ҳар бега даво меша дардои мурдашда модари ҷурата фалон қапм снимадек нимак шавадию донишготон гап додагиам курсакшане ки чӣ пишти гирим вақте хидиш гинагорай мекаша дилиш ҳамада нафси арома дора ма ҳамиқа кӯшиш кардам накиштам и химора тамошо мекунам ҳамаи суратову видеора мавити даст ба дасте ки ҳозир ранги бедастем кудасте ки якҷоя мумкина ба ҳамон бирасем мода су важдӣ набуд ку мода чиз важдӣ набуд ишқи мо у қайрам калон ранги башти набуд қари мабуд ки гирифтам кор ҳар ҷо рафтанта дига ҳақ надори ту ягон чӣ гап заданда модари ҷурата фалон қапм снимат мекунам ак шабадию донишготон гап додагиам курсакшане ки чӣ пишти гирам вақте хидиш гинагорай мекаша дилиш ҳамада нафси арома дора ғамои додата нагу дили ранҷондата нагу да пеши ҳама хита таи гапондан танагу мара гинагор накӣ ки гинагоре мо ҳарду да пеши ма нақшаи товон ситондан танагу ма оста оста да ҳаққим чизе ки юка дидам ҳар гоҳи зиқим да бидон ки тира сабаб дидам алвидо ҷони ширин эҳтиёт бику обрутама беақлим ки дай дуера нақси бад дидам чашми сиёҳи ту фоида намекуна дига дилда мери мирдара дига шайтонӣ намекуна зинда қичоқи ту барои мара беҳтарин ҷонест дига намесӯзондӣ намекардам марам пиздесита برادری ما یه توی مورک زنده باشی برادر جان. ما همه وقت خدمت داریم نه تنها توی ده پستی بلندی لوبای مامده بدون که یا برادر داری یا شست یک میکره نه سخوات. زنده باشی کل جانی ما. زنده باشیم برادر فرخور. آباد باشیم.